Tuaj no thaij vees hlab me toom rau peb no. Niaj hnub ua li no noj xwb na peb. Niaj hnub mus ua xuv qhev xuv zos noj. Thaij vees, thaij zam, thaij vees las đầu bếp. Leej twg nyob ntawm no nrog peb noj, noj mov zoo li no. Cov no yog hót tiêu bình tiêu tài kuv se. Lub mis, lub mis. Lub mis mis, tom lub mis mis no na, thiab vees mab thiab lub mis, thiab vees đầu bếp na. Saib, thiab vees tab tom ua nqaij rau peb noj. Qhov no yog lub nhà bếp. Qhov no koj ua keej thiab. No tsis muaj keej haus kua zaub tsuag kua ntxev lawm. Nrog peb noj mov cov phooj ywg nyob ntawm no nrog peb noj, noj mov ntxuav kua zaub tsuag no. Thiab hlab me toom không biết. Ô, dài thế, như thế này ăn được à? Cov no yog zaub, yog no zaub gì đấy? Dầu muối, mì tôm. Hnub no muab cov zaub no coj los ua nước canh na. Niaj hnub niaj hmo mus noj yau no xwb, noj huab tais, mus ua tais nước canh. Tab tom txhoov zaub, txhoov zaub ua nước canh. Nhanh nhanh cái kia nó sôi chưa? Sôi chưa? Teem hlab me toom tiag, qhia kua tas li no teem hlab me toom tiag. Yog tab tom ua zaub, zaub npua. Nyob zoo nej pom kuv bai video pab chia sẻ rau kuv thiab. Niaj hnub hlab me toom no xwb. Qhov no yog qais, qhov no nqaij qaib, qhov no yog dab tsi ne? Cov no hu ua khai tais, mov. Qhov no tsis muaj zaub, muab me toom ua nước canh, thaij vees làm nước canh. Để cái rau đã chín na. Thiab vees mab tiag tiag. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na. Lub sij hawm no peb tab tom los npaj zaub npaj mov noj li no xwb. Nej pom no tuaj nrog peb noj na. Tsis muaj, niaj hnub mus noj no xwb. Thuav kawg li. Mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Pom kuv npaj video no pab chia sẻ rau kuv. Nyob zoo na.